Gardop, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Matijong ni Pangora Hini Arni, Adapor Paike Tom Apor Malom, Ihum, Nissan Make Night Car, bearing registration number AS02AK7722, Puloni Panigao Kisui Atowar Krongpli along Ahir Ing Tangrak Pen Kachingkoy. Ferangke Atumpen Kahumri Dam Ahud Anke Kithi Gejang Abang, Avelang. Lapen Gari Ahem Pua Pan Mati, Katiwar Abang Pua Pan Sitami Adim Along, Tekpon Longli. Puloni Pen Oruding Tikathar, Karbi Anglong News. Dongkamukam Congress ay asay hem along maikang nipon. Matijong ni Pangora CR ni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Congress ay asay hem along non kivang jining kan suri hinira incorruptly MP election ke ongdong avot pen koson si chepahay po nang jimapu aputhak krungsay amay peduponlo. Lapen ke bangso amay along mass joining sitami dengpon. Bangso mass joining along ke dengpon lake BJP along Yuwa Morcha Assistant General Secretary Alom Rongpi lapen ari sangkhwatum sitami BJP Rachari asong aphan ningkang samsedet ajok Dongkamukam Congress ay malongsi cepa ogdon tanglu. Nili memke Alom Rongpi. Penako nili aprang BJP long Yuwa Morcha long siklem dun bong. Yuwa Morcha long General Secretary ka hisab siklem dun bong. Non ba gepini bangke nili irui ni aprang nili BJP party cheo at pen pini dan Congress long si join dun. Congress long cepa ogdon bangke athema nili ta ino ta STM ni. Penako nili tum nili methang mata BJP long ke claim ningkat drop suselo. Ini nili thek tamlong lo je BJP le bote Congress ini tum STM ni tum pan ba minority amuni tum pan tum da inglong su tum pan Congress tum se dan rap unje. Ini cemata. Penako non itu Rahul Gandhi ake hai. Alang li Bharat Jodo Yatra son kiklem mili ningarongo lapen alang li topik alang li vision isi Bharat Jodo Yatra la so vision bang alang li puloje नफरत की बाजार में मोहब्बत का दुकान खोलूंगा masukkan nije bang mi ulo pena school la bang so vision a joini si nili tumta pena ko dolak pena kan muni tum ke join nahi dolak non la anchor kalilang non nili tumako puthot mass joining program ta bi aso mass joining hot ke nili tum suri muni si join dun West Karbi Anglong Labor Union 1 atumpen inut aria kengka henu abang phu bimol ronghang aphan kerap ke pajerpon along pherangke atumpen kahumridun. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rong sopi along matijong achikloni Pangora hini arni West Karbi Anglong Labor Union 1 atumpen bimol ronghang aria kengka henu dak abang phu aphan kerap pi pajerponlo. Lason si pirthe non apor munit hijan ang bong kaching hon kachijin sopu aphai abang jumpik hangjanglu non apor laki kedo abangaling kethek abangaling si chelang chot ing hon chot pule pudam deta hengnoni sita lason apor ahutsi West Karbi Anglong Labor Union 1 asong atum kaike da Karbi akhe aphan karjap thipsi doji pu aning do lasi bimol rong hang alangli akengta dam thek the karkum ben loksi along hithi along kachorung kachorek dun thek dun long pen kajin so un e ajoksi West Karbi Anglong Labor Union 1 atum pen alang li bimol rong hangaphan kerap ja phan pura chingwai si mati jonga chikloni Pangora hini arni alang li tum pen asap ovet sitame kerap pi pajer damlo laso along ke pajer pon lake Karbi mafla Karbi jamborong jacket long pen lapen tangka sitame masap so pi pajer ponlo bimol rong hang aphan laso kerap ki bimol rong hang aning arong pigan athi alang li aning kaning kan lason karkum pen chorek piklu sita non West Karbi Anglong Labor Union 1 asong atumpen kerap ason ke baduta rap abang avi pinlang puta chethan pon lapen West Karbi Anglong Labor Union 1 asong atumpen lason kerap long ki ning ing sampik anlo puta West Karbi Anglong Labor Union 1 mepu manop kram sapen chethan pon laso along West Karbi Anglong Labor Union 1 asong atum jerap pet pensi pi pajur ponlo Bordhoi pen Hemari Bongrung Karbi Anglong News Nasi nili tumabang ke ladak West Karbi Anglong la Dongkamukam along nili tum laso alang ni pan kerap kiti yahut
la media Karbi tum kita me nang cetong don kai ko alang itu handa curu lo la sona por bang ke tum cetong werbe kita isia ku pai di mesi alang itu pen cetong si pini bang alang so asa bang itu denglong no la silang so se itu la Karbi Anglong along media tum kita me la son itu mesen sen pen ke itu cerap ciri bang ke kenang so ini tum mat hapon lo apa ini tum kadu itu kita me Karbi media ke klaim bang bang itu kita me ason bang itu rong atau kan mesti kami langsung tahun konani din ke itu melakukan untuk tahan selain tadi itu bisa kupai me bangeli itu pini kita dengan rapelo si curu palo alang dia hai teman kami Ingdeng Gap Education Awareness Kam Felicitation Program Rong Khelantimung Arong Along ke Paman Pon. Denarong Rong Khelantimung Arong Riso Nimso Ateran Ahin Ben Cepator Piponsi Ingdeng Gap Education Awareness Kam Felicitation Program ke Paman Pon. Riso Nimso Ningisi Donang Owe Kimi Aphan Ing Thorpon Lonang Rong Rup Paklar Pon Lonang Pu Athepi En Ponsi Denarong Rong Khelantimung Arong Riso Nimso Ateran Ahin Ben Aningkan Wangason Thak Thaksi Peman Pon Asonsi Peneng Lethot Setami Ingdeng Gap Lapen Ingdeng Krehni ke Charlie Ariso Ejang Atum Aphan Karcho Lapen Loke Charlie Anat Chethan Chimun Kapaman Pon Amayalong Rong Khelantimung Arong Riso Nimso Ateran Mepu Govin Milik Ben Kachari Pon Amayalong Mindar Timung Ben Alohi pachini apor en pondu. Bang so amayalong manpeng alohi pen Karbi Anglong Autonomous Council iam Richard Togbi, Lunsing Teron lapen KSAC Sip Mepu, Mirjeng Kru lapen Assistant Professor Thong Nok Bay College pen, Dr. Marilyn Kilingpi, Buddha Terang Mepu KSA Harroghat Regional Committee pen Chenglok, Rong Khelantimung Arong Arat Atum Chetong Donsi, Ing Samjit Pensi, Pachun Pondu. Khelantimung Rong itong riso alang tumpen kepatir pipon awareness lapen felicitation program lapen ningarong lo nilifan chief guest sabsin hang pon lo lapen piningan ke ingdeng kepan la tum so a program gideng por la ni education em in charge hoi same ningak long pena kirupi lo la sona program dak den rong long timo rong long chotkali arong tin long sami Karbi Anglong along atok anus sami lason bipon nanzi laso awareness pen joksi itum cherok tok pen itum ansu se ke paprang ponji education system long pen chenglok sami kadok of fan sami la pen ke pas atum kiuna tum fan sami aman peng pipon sen karcho pon thek pon laso akiro deng pon bom nanzi la pen laso kamat hapen joksi itum vision 2025 itu masih kamat hapon education aputa kana ke paprang pote yafan ke claim pot itu kadok be dame cherab du nei busi nili em hoi epil kadok itu bori bom lommo je jate je itu mopen nili polo mission mane vision 2025 afansi for focus lo nasin itu la so quality education afansi guno sof sami itu Karbi Anglong ben sami bipon lo lapen asam guno sof aprang si bipon lo lapen pen pine itum isi semi final son semi mane prelim exam son ji kone final exam tokte ko son na thak son si itum Karbi Anglong guno sof bipon lo laso results ame within laso December ang bong klang po laso klang der pen piro tangte December January 4 5 6 ke asam guno sof itum pangching pon po kasi laso education ki bipon thegi mane paprang po thegi fansi tum bori pon bom kula pucha galam ke na tum kado ve da chini la ke Karbi Anglong Autonomous Council grant in it pen poisa pensi tangka pensi laso awencer school ke solai pon bom laso dormaha ke non prabjin pen nakku 6 month salary same itum CM pen pipon po la bangke si hini kada nili thanlo bori pon bom lo lapen chun po lake KLDB lapen KLDB department pen ke patir pipon lalo lake Karbi language teacher lapen Karbi medium teacher sapan nonet same bang poke bafan itum sakuri pilo lapen regularize kurilo latum fan ke permanent pen siklem pon po itum Dr. Tuliram Ronghang kamatha ani pen joksi klem pon long lo lapen laso bangke itum success po pisimatha la bangke mo paju budget pen lang pen sin itum piponji saminon bangke at least latum fan ke permanent ke
isi long sini tumpa ceparai pon